Lake pini arni kangsam kachingki alam ta council pen chesik tanglo lapen apor arni hot noi poteng pensi nelitum ta tokjir pen ta reply pi-etlo council aphan niphai 22 pu arni abangke itum ta tokjir pensi reply pi-etlo. Lapen anpar abang ta chingkipo pulo pulo tangte ladak abang ilitum aphan thangbak be menmen nangsan thon nangpon nangji ke nang ave. Lapen nangkesan nangpon asonsi pulo alanglitum abang pulo medical examine aphan nangpon pusi pu. Medical examine aphan nangpon pulote medical e-ok rengnodet pusi keso nangkelang dam aphan nangpon pulote pi pulo kachithur kevung kesan nokak bat pekok pekak pen kepon nangpo ke. Lasi halaso abangke jasemet pet abangke la abangke pinremlo lapen laso abangke mentuni ta badu ta neli pen teklok badu abang puta lapu ke chechak nangne lapen rat ta chechak nangne. Halaso ateng pensi pini alanglitum hadak nangpon, hadak pen nangpondet pen keso ke-un-e alam nanglanglo. Ilitum hadak la observation nanglitum nangbikoklo, nangbikok pen haladak lapu lapensi pini pinar sini pen hadak si donang pensi pini non porphai kethom non ajo apor si puthot nelitum dak nangchele thulo. Halason thotsi haladak ilitum abangke jasemet abang nangpachesong kapangton BDC keklemlo. Halaso kachesong nangpangton bini klem pen puvoiphit pusitame rat atum pen jasemet pet abangke, ahokpet abangke ingsamjin pen nangthan nangpaklar pen jongsi itum keso ke-un-e aphan nangkepon pu hala pudun thai ave. Hala ke ningje un thai ave. Tame non abangke ladak suluk sodak atomon kejap ketheklong lok jasemet halaso ning kipung pensi rat abang ta nani aning kipung kedokok tahai lo. Sitame non abang jasemet state government pen lapen council atum abang angthin kethe putong pu-i ma, mane Karbi atum kachinghon thekthe lapen Karbi aphan kachelang plot putong pu-i ma, mane aigo putong pu-i ma, mane Karbi aphan pi chonghoi po kachingkipo putong kamathalo ma. Te halaso abangke lang porjoni non abangke state government pensi minister tame nangchetoilo, DGP tame nangchetoi, DIG kadokave atum dan daksi non phelangpi si kadokave ta daksi do-etlo. Te puvoiphit pusitame non ningve ajo apor abangke itum dak chetongpetpe, lapen rat adopetpe, lapen keja atum punoi karjap atum punoi pini ladak chetongpetpe, ladak lapen bang sirkep choche junje atum punoi dak chetongpetpe, la chetongpetpe apot abangsi ningve abangke kachingki kachethan abang abangke pedoponpedetpo state government pen kopi alamthe si kevan ma. Kopisi nangchingki nangchethanji ma. Hala abangke ningve abangke ya pedoponpedetlo puthot penap adapsi alanglitum dak tebok terai dolo penapsi rat det jongsi chetong chetolo pulote laso aphi abangsi puthot alanglitum vangpo lapen lamthe abangke alanglitum kopisi nangkechakji ma, kopisi lamthe paraiji ma, kopisi keklem kedamponji ma lapen kopi akemang si nelitum nangpachunpiji ma, halaso abangke alanglitum klardak pen penap abangsi nangchethanpo lapen halaso along abang jasemet pet abangke nelitum jokjak. Athe kaita puverlo laso kachesong ke pini bang sirkep atum le an kechoche kali lakh pho Karbi si an choche. Mane Litsong Rongphar mane Edison Tokbi aphan le pini Guwahati Medical College along pon kali. Karbi atum longle phelang amen men kachesong apotsi Karbi aphan si pini jasemet pet ke state along pon. Lapen adunthu kechengsi abang ladak anuttin Karbi ta kachinine abangke ahoklo. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum abang ardi ke-en hala ke sonlo nangkelang plot lapen alanglitum ta ladak ilitum aphan nangkachinik nangkaholo nang konane ke alangtum kacherap along ke hala ke dolo lake thekdaklo the pi apotlo pulo tangte neliso neli monit atum pu alangtum lamthe isivet me kekhang laso ajakong do puvoiphit pusitame pini laso apor nanglerok. Tame jasemet pet pini ilitum aphan laso kachesong abang nangkeberpi apotlo pulo tangte laso kachesong, laso karjap, laso atomon ke lake komane party, komane song, komane dhorom atomon kali, labangke Karbi atum si Karbi pu amethang aphan chechinisi. Karbi atum ne Karbi pu lapen ne arpu kopilo pu halabangso chechinisi ahokpet ke adontin, arongtin, ahavartin, alongritin, ahithitin, edon inutsi monit atum kebar karjap. Apotsi halaso apotsi Karbi atum chingrumdetlo. Karbi atum ning isipet si dokoklo. Karbi atum non ke eklaivet ingklingvet dokoklo pu halabangso akaphere halabangso athe kaita Karbi aphan ke nangpachingrumsi longle. Ta non abang recho amen en pen, rong asar amen en pen, habe pinpo amen en pen, Karbi atum kachepangthek halaso chepangthek atomon nangtheklong pensi ahokpet ke nangkethakji aphan akabor-i abang itum laso abang theklongponlo. Lasi jasemet pet puvoiphit pusitame nelitum aphan halaso angdeng nanglerok pensi rat atum ke isi aning kipung, isi aning kejangje pen, kejangje pen malomso apor ke aning kipung, aning kejangje lapen soluk sodak atomon ke-er asonsi Karbi Anglong along theklonglo. Te non abangke bang state government pen chingkipo puta pu isi angdeng jongsi nanglelo. Council, state government lapen Karbi ladak itum arat atum havar asong jat atum nangchingkipo pu jongsi bang apor arni lapen jongsi nangchingkiji aphan jongsi chesik pulo tangte la non esek abangke soluk sodak abangke amalomso abang ingtonpon chesong labangke kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan tame laso abangke choningri-iklo lake. Neli ahin pen le kaningje pu ta kalilo, angkangpi Karbi Anglong arat atame halabangso akachingri alamthe abangsi neli ahin pen tangdakponlo. Dak pini khei alamthe along abang neli ahin pen ripdet ta ingtungte, komane inut banghini ripdet ta chokche, ripji pule rat do-an pen kachingri lapen kachedon halabangso alamsi rippon nangji apotsi halaso non apor abangke soluk sodak kachetheng kachechok, mane pen kachington kachingthi halaso abang non apor kopi an angdeng ma man nangji an manlo, lasi non laso angdeng abang malomso apor abangke kachingki kachethan kopi koson hala abang langpon-ik sinang. Lapen det aphi rat amei pi jongsi mo rat chetoi pulote ilitum angbong akechokche, kachidia lapen kachepakeng lapen Karbi atum kachepathe pen kachinghon, halaso abangke mo rat amei pi along labang dengpon-ik nang. Lapen adunthu abangke rat aphan kapage kethan kapachini kangtung abangke nelitum pini ni 15 an chochedet pen ni 16 ajo porphai, ni 16 kepleng ajo porphai kethom nelitum aphan Guwahati nangpondet pen haladak jasemet pet abangke keso ke-un-e pu nangpathe pen nelitum aphan jasemet pet kecho kejunai aphan nangkipu pen lapen ja tomon, labangso Karbi Anglong atomon abirta kelongbom pen. Lapen jongsi hadak jongsi e-ok epran jongsi meme bomlang pulotangte haladak ta nangbibompo, rat dak emethang elongri along nangkachele pen kachingvai kachingsai abangke derbompo mathasi hadak a law and order atum isi ardi nangpi pen alangtum isi a pressure nangpi pensi jasemet pet abangke lapen soluk sodak atomon si nangjaptanglo, choche junje kangchir kalang-it pen rat aphan kangthur, rat aphan kepha lapen rat aphan kaparjap Karbi pu kapachini lapen arpu kapadeng thek halaso abangke jasemet pet halaso angdeng abangke chunpontanglo, non abangke kapaplengji aphan chot pu mathasi lapen lapu pu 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 kamatha pen nelitum pini an abangke labangso choche junje abangke ingtonponsi pini pen ke kecho abang itum abang dengpon lapen an abang tame hadak medical college pensi bang doctor atum pimane pu halaso pensi itum an kecho abang ta chengponlo. Lason chotsi non kevangjilang abangke pini chingki chethan chingvaipo lapen det jongsi plengple pune puthotsi kachesong abang chengpon thuphitpo tame chetheng chechok soluk sodak pu halaso pen kali pen ingsamjin pen monit aphu ko-ansi ke-ong ma, rat ko-ansi kacheto ma, halaso angthek chepaklang pensi keklem kedampon abang chengpon lapen labangso along penang atum pulo. Laso kachesong abangke komane APHLC party atumsi ladak atomon langno pajap. Komane abang pulo o lake Congress atumsi tomon langno pajap pu. Laso along abangke Karbi Anglong arat do-an aphan tame, nangli rat chari klem abang noi, nangli arling ethe noi, nangli badu abang punoi, ethe lam keklardak pen kipu kangtung abangke laso kachesong, laso Karbi atum kethur me keprang labangso tomon aphan party amen pen pacherapre dei aphansi choningri-iklo. Ahoklo, ilitum Karbi hijan konane ning kipung pen, nane ning keso pen, konane angdeng angdeng rat atum aning kipung pen, Karbi atum aning kipung nane edon doni pini Karbi methang hijan angbong pini chithur phru pen me chike hala abang ning duklo, lapuson tomon abang japjedet nangji apotlo. Lapuson kalidet nangji apotlo lapen lapuson angdeng abang damdedet nangji apotlo. Te puvoiphit pusitame pini laso angdeng nanglerok abang rat atum ta konane konane abangke angdengpi kedengpon lapen keklempon. Halaso along abangke nane akele dokoklo si halaso abang jasemet pen nelitum ahin pen labangke neli jongjong pen ning duklo lapen Karbi Anglong arat ahin pen labangke ning dukji pusi hala abang nelitum ta mathalo. Halason thotsi Karbi labangso keklem ke non kevangjilang apor abang lahai kadokave lapuson emethang hijan chepangthek, Karbi hijan chepangthek, emethang hijan kachejong halaso abang non malom la, non kevangjilang apor abangke pavedet pen, ingsamjin pen kosonsi kachepakengji ma, kapachokji ma, kachejongji ma, hala abangsi doponpo abangsi, hala abangke nelitum ahin pen ba choningripon-iklo lapen rat aphan ta chokhapon-iklo halalo. Karbi Anglong arat atum klarklelang non anta nanglitum aphan ke Chief Minister ta lasi kipu nanglitumsi, nanglitum a-force ti ne pondak nanglang, asa araikom saikhi atumsi nanglitum aphan GMC an nangpon pusi pu. Laso aputhak klardak pamemelang. Laso aputhak nangli pen kopilo paklarji? Nanglitum nangning hang pen tong dam ma, mate nanglitum nangpon bor-i ma? Halaso aputhak. Ladak abangke nelitum ke kamanghusi mane arengso atum solo. Komane atum achoi bung pedak pedol nupa kachethok batkok bato si pulo. Ladak abangke neli pai aphan mata ladak ajo keso ke-un-e kedokok ajoine pen kesang un dokoklo lapen anpar abang ta neliphan abang aso vek apot nikep 15 an kechoche aning cherengno la kaita dak idung erai si kaita hala chunlo. Pini halaso adim along jongsi epai aphan anta pini ponset pen hadak jongsi itum keso kedokok ajok anta keso dokok puvoiphit pusitame hadak ajo pondetsi hospital along keso kelang chehang jo emekri boring hala nangdeng nangle chot pen hala dak kepon bor-i pu alam ke lapen emethang si komane pen kachingki than kepon pen hala dak abangke alam ase dak ke avelo. Apotsi laso abangke jasemet Karbi atum non laso angdeng nanglerok pen lahai kachejong lapen jasemet lam kapincha ta abang halaso abangke badu abang punoi. Non laso Karbi atum karjap atomon along abangke ladak abangke lapuson mo pen apu lethotlo. Politics lapen kalili kalang lam jokji pen Karbi atum eklai vet angdi isivet kapado pen kosonsi akenang abang kechunpon deni ma halaso abangsi jasemet abangke mathapon nangpo. Lapen adunthu abangke penang atum pulo, nelitum non market theklong lanta inut banghini nangthan atum do, ajahak atum kipu abangke Labangso non soluk sodak kedokok abangke Litsong Rongphar pen Angtong Ingti Kathar si alanglitum si rat aphan brainwash si PGR VGR aputhak kamanipulate pu alam si komane kaningje pu atum ta do. Lasi laso along abang ethe alam kipuji abangke nelitum ke kecheng mana pulo laso kachesong ke lake PGR kachesong kali. Laso kachesong ke lake VGR chot kachesong kali. Ladak ke nangli aron ri pen longle patta kipi, aron ri pen trading license kipi, ladak PGR along biri kangkai kerek, PGR along business muka kangthan therek, katharle lelek, Volongkom Aji along katharle lelek, along along halahai kechokche khei akisung si non nangkevir angdeng si nangjutkok tangdet apotsi non abangke anuttin ta isi chepadorep nangpo pu kachesong pu kecheng mana thanpiklo. Lasi komane jongsi non apor laso angdeng ta jongsi emethang Karbi angbong kachepakeng, kachejong lapen kapachok ponji pu along ta jongsi komane abangphu jongsi kalili kalanglang lam kapincha pen, komane abe kedun, komane arat chari ali ke-en aphansi lapu matharong pone halason abangke labangke chokche lapen hala abangke badu tame pangthek nangji lapuson ke mane pen chetheng chechok puli tame labangke chingsai nangji. Lasi nelitum rat don aphan ahin pen abangke pini nelitum haladak adap kamang hu phrong, kamang hu kamang ram pen haladak kedun. Hadak lerok pen nelitum aphan keso ke-un-e pen anuttin manghu mangram hadak keledun pen emethang a-sandal ave, echoi ave, kangsam pen pini hadak Guwahati aphan nangkeponpit halaso an angdeng pini rat thurpak pini amekri meklang pen pini ehem ri tomon ke-er nang tomon nangjapset anta jongsi pini jongsi komane jongsi lapuson kalili avivi alam jongsi kaningje puni hala abangke kelele lapen kamatha thekthe abangphulo pu abangsi lapu lapen konane ke amethang jongjong amethang kopine a-propaganda jasemet pet abang amethang kopine self interest kedo si lam kapincha pu abangsi hala abangke nelitum abangke ningje pon nangkokpo. So ni alam thenang karju do nanglitum GMC an dam nangset awostha lo ma nanglitum tumi awostha tuvi awostha ateng pen lapen isi alam nanglitum pen kangkir kepado ma Karbi Anglong atok ono ta kebon-et ji asonsi ketheklong do. Nanglitum pen kepado ma mate rat pen tong kepado ma laso kebon ji. Jasemet abangke hadak hospital nelitum aphan nangpon ke lasi nelitum ke stable pulo kecheng pen. Haladak nelitum angton report ta do, nelitum aphan hadak nangponlo, haladak abangke hospital abangke sose un-e theklor si dak nangpa-admit deti bujat. Athe hunger strike pulo tangte choche junje kachesong ke lapuson a-offence lapuson kechokche si ave, jail nangkethap unpo ahormu si kali. Jail si nangthap nove. Lasi jail abang nangthap un-e pu chinilor pore hadak abang abidi kejoi ke bidi abangke keso pu ka amen pen ba keso lang nangji pu amen pen hospital nangbikok pen nangpachesong longle hala helo hunger strike along atum abidi ke. Apotsi nelitum aphan abang nang Diphu jongsi nangponlo pulote haladak abangke Karbi atum ke thurpakpo pu tong mathalone. Halaso pen tong pini Guwahati nangpondet ne ta hadak Guwahati nangpondet pen abangke ilitum bang throksi atum hadak kedo-an bang sirkep pen ke banghini abang hadak abang nangledundetlo. Si bang sirkep atum ha, ba ilitum do-an atum hadak kele pen abangke whole body check up ta jata normal. Normal apotsi hadak pen athak pen pressure do amatsi alangtum ke kachesong abang continue tangho. Kachesong abang alangtum continue apotsi latum admit det nangkokpo pusi itum aphan abang nangpa-admit bor-idetlo haladak a-doctor, haladak a-manager atum pen ta nelitum chebhong lang hadak, chetorko lang hadak. Netum jongsi normal pulote kopi apot itum aphan hadak nangthang bor-i nangpo. Pini ladak lahai pupo ho. Saline nangkipi aphan ta nelitum aphan, neliphan lapusi saline kehong nangpipelo. Sitame latum abang nangkekhai aphansi plain saline si latum abangsi fever daksa, o dehydrate pu. Netum ke lang junbom. ORS enbom. Liquid a-form ke itum dambom pulo tangte ladak ke dehydrate tangho, ebang along lang kave pu alam masi ave. Apotsi nelitum saline nangpi puta itum lasi chipi ta chipipe itum. Pijong abo te netum chichinine ok pran mephun pu alam ke. Pu bisar si haladak lapuson angdeng si nangmanlo. Lapen adunthu abangke Karbi Anglong kangkir alam abangke nelitum ahin pen abangke Karbi Anglong kangkir kaphai sitame ahokpet abangke rat ameipi alam do. Rat ameipi jongsi do pulote halaso abangke Karbi atum an abangke un an atum abangke methang hithi kulat chingkir jap si laso arni abangke Karbi atum hemtun isi kachingki kachethan abang pedo pon nangji pu alam si ansi pen kachethan. Hemtun isi abangke Karbi arni pulo khei amei, khei apharman lamrai kedeng amei pu. Khei pensi khei akhei si jutkoklo kevirlo pulote khei amen pensi isi lamrai abang dengpon nangpo pu bisar si jasemet abangke hok ponlo si halaso arni abangke atok ano Karbi atum an chingrum na the ansi pen chethanlo. Kechokche ke council atum kechokche dolo. Sitame lapen anparta me kechokche pulo tangte jasemet pet ke rat aso along ta thedung akechokche do pusi emethang abang ajak kachepakeng pon nanglang dopik lang pusi ilitum ahin pen abangke khei kachingki pen lamrai deng nangpo. Halaso arni abangke hithi kulat do-an tame chingkir-et pen methang asai chibi-et pensi dak chetong nangji pu aphan alam chot theme officially bon ke call pu abangke halaso abangke call ke lapen anparta me ilitum ahin pen rat ameipi abang non abangke ahokpet abangke penapsi doi pusi chisir lo penap abangke itum rat ameipi abang un-edetpo. Ahok state government atum penap mane itum nangchingki jongsi doi pusi do-an atumsi penap abangke chingki chotpo. Lapen det aphi kopi koson alam thema labangke mo rat ameipi alongsi mo labangke jaithupo. Halalo. Lasi laso pen ruithule thotlo, Karbi Anglong atok anu abangke ingsamjin atomon isi apajap pen solution lapen jasemetpet kapapleng akemang abang kapachunpon dede abidi kopima halaso abangsi langpon nangpo, langsinang kachingki kethan kopi kosonsi klem ajongsi kali pulotangte puthot kachesong abang itum chengpon thuikphe nang. Pini itum bang sirkep si dak kachesong. Mo kevangji lang ning abang pharo asuri tame itum a-Karbi ke dolo non kachesi itum ke halaso pini bang sirkep pensi la-an tomon pune asuri pensi mo itum karjap pune halaso ning abang Karbi Anglong si atomon si kejapsi pek dak lasi halaso aphan ta Karbi Anglong arat do-an tame itum kachesik mek pen padona soluk sodak kali pen ingsamjin pen aron pen legally itum halaso abang kachesongpon halaso ateng pen itum klempon ik hala abangsi atok anu Karbi Anglong arat aphan ta pachinipon iklo lalo.